Ay, ay, bibi, bibi, ay, ay, bibi, bibi, di, bibi, bibi, di, bibi, di, bibi, di, bibi, ay, ay. Bibi, bibi, ay, ay, bibi, bibi, ay, ay, bibi, bibi, ay, ay, bibi, bibi, di, bibi, di, bibi, di. Bibi, di, bibi, ay, ay, bibi, bibi, ay, ay, bibi, bibi, ay, bibi, ay, bibi, ay, bibi, ay, bibi.